Kua rongo i te mauri o te reo, kua hoki mauri mai te reo Māori ki tēnei o ngā iwi ki ngā marae, ā, ki ngā kaupapa maha, ki ngā karakia, ki ngā mōteatea, ki ngā tamariki mokopuna kua, ā, kua kōrero atu ki ō rātou mātua, tēnā, kia ako tātou i te reo Māori hei reo matua mō tēnei whānau. Nā, kei te kite i tōna, e, e tahuri ana ngā whakaaro. Kua huri pea te tai. I ngā tau tata. E harikoa ana mātou i te kite i ērā atu āhuatanga. Ā, i au e kōrero ana, ka rongo, ka rongo i te pōuri ki ētahi whānau kāore anō kia tahuri mai ai. Ā, engari ko te tauaro o tērā e rongo ana i te harikoa, ā, e rongo ana i ngā roimata, ā, me te hupe o rātou mā kua, kua ngaro atu ki te pō. Ā, ko ēnei, ēnei poupou whakairo, ā, kua tāngia e ngā pakiwaitara, e ngā kōrero tuku iho o tēnei iwi. Nō reira, kei, kei te ako rātou.